Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wãnda yaa hadith n deeg ya Aba Hurayra ne Wẽnnaam yɛl bɩ a yĩnga. A yeelame tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam yeelame: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأفضل الصلاة بعد الفريضة صلاة الليل. رواه مسلم. Wãnda yaa hadith n maneg n deg ya Aba Hurayra ne Wẽnnaam yɛl bɩ Aba Hurayra yĩng tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋma alayhi salatu wassalam yeelame tɩ d bãng tɩ no-leer sẽn wa n tɩg n yɩɩd yɩdlem Ramadan no-leer poore, ad yaa pʋs na n loe noore Muharram kiuugã pʋga, yaa Wẽnnaam kiuug ning n boond tɩ Muharram kiuuga. Tɩ leb n le bãnge tɩ pʋʋsg sẽn wa n tɩg n yɩɩd yɩllem farila loogr poore, ad yaa yʋʋn sogsa naafɩd dãmb pʋʋsgo. Mikame tɩ hadith kãngã yaa Imam Muslim n yiis haditha b gafa pʋga. Vẽnegre n na n paas wala hadisa maana waɛɛngẽ. Hadisa wilgda tõndo tɩ d bãng tɩ no-leer Muharram kiuugã pʋgẽ, tɩ d sã n yet tɩ Muharram kiuug me yẽ la kiuur yẽnga yʋʋm na pʋgẽ, yaa wala hijiriya wa kɩtã pʋgẽ, tɩ d bãng tɩ no-leerã pʋgẽ yẽ yɩɩd yɩllem yam sẽn na n loe n bao pẽnegr ne Wẽnde Ramadan kiu loogr poore. Bala kiu-kãngã tõnd sã n gesa kiu ninga yʋʋm na sẽn tʋɩɩsde ne kiu-kãngã, yʋʋm na pakda ne kiu-kãngã, tɩ maan nonglem me tɩ lislaamã pak yʋʋm na sẽngre ne no-leer pʋgẽ. Tɩ d mikame tɩ no-leer me la tʋʋmd sẽn wa n tɩg n yɩɩd yɩllem leb n yaa tʋʋmde sẽn kõt yam vẽenem, leb n le kõt yam baa tʋʋmã pʋg nuurã, tɩ sõma ne lislaam t'a yɩ nin sẽn na tall yõ-beedo neera Muharram kiuugã pʋgẽ ne a na wʋsg ne naafɩ dãmb no-leerã pʋgẽ, la a ra bas ra lame tɩ yaa padeng n tɩg n be ne tɩ d sãn ges. Wẽnnaam yeelame tɩ shahru, nabiyaamã alayhi salam haditã pʋgẽ yeelame tɩ shahrullah pʋda Muharram kiuugã tɩ Wẽnnaam kiuugo, tɩ wãnda yaa bũmb ning sẽn tog n wilg tõndo tɩ kiuugã tara zɩslem, a leb n tara bõe welg ne kitã rãmbã taaba. Bala Wẽnnaam dɩka lame n tõk ne a menga n kõ a menga tɩ bũmb wa bũmb fãa, bũn-naaneg wa bũn-naaneg fãa, Wẽnnaam sẽn dɩk n tog n maan wãna n tõk ne a menga n kõ a menga, wilgdame tɩ bũmba tara zɩslem, bũmba tara ziiri, bũmba tara welgre ne bũn-naansã taabã sẽn kella. Bala tõnd sã n gese nabiyaamã alayhi salatu wasalam haditha kẽngã taoor n yetɩ bõe, tɩ d bãng tɩ pʋʋsg me sẽn wa n tɩg yɩɩd yɩllem faril loogr poore, ad yaa naafɩd dãmb pʋʋs, ad yaa bõe yʋʋn sogsa pʋʋsgo, naafɩd dãmba yʋʋn sogsa pʋga pʋʋsgo. Bala mikame tɩ yʋng me pʋʋsgo a yaa bũmb ning sẽn kõt yam sik n menga la gãneg n menga soaba Wẽnnaam taoore, a leb n tigimda yam sũurã soaba taoore, a leb n yɩta soaba tɩ saba yamba lake n bas bũmb fãa gilli n yɛs ne a soaba a yembre. Leb n paase tõnd sã n ges yʋngo tũudum, yʋng yaa wakat ninga yõoneg sẽn be a pʋgẽ, vʋʋsg sẽn be a pʋgẽ, tɩ mikame tɩ yam sã wa tɩg n bas yel-bãmba fãa gilli n na n tũ Wẽnnaam, mikdame t'a na n paama yõ-tẽgre, a na n paama bõe nongo a yĩ wil wɛɛngẽ, a na paama yaamse. Donc tɩ Wẽnnaam maan tɩ yambã sẽn na tũ Wẽnnaam wakat kãnga, tũudmã yɩta tũudum ning sẽn na n paam yɩllem Wẽnnaam nengẽ. Tõnd sẽn na n paam yõodo n yi wala hadis kãngã nasã pʋga, rẽenem bɩ hadisa toglg pʋgẽ ne tõndo t'a hadisa pirsda tõnd tɩ tõnd yɩ neb nins na wʋsgd menga ne Ramadana no-leer ne no-leer sẽn yaa naafɩ no-leere. A leb n pirsda tõndo tɩ tõnd yɩ neb nins na wʋsgd menga ne pʋʋs rãmb sẽn yaa naafɩl pʋʋsgo. A leb n wilgda tõndo n tog n tõndo tɩ tõnd maan yõ-beedo ne tõnd na yɩ neb ninsi n yikd yʋng n pʋʋs naafɩ dãmba. Kadalika hadisa leb n le tog na tõnd n pirs tõndo tɩ d bãng tɩ yʋng pʋʋsgo a tara yɩllem ya yɩlem kãsenga n yɩɩd wala wĩntoog pʋʋsgo, tɩ tõnd sãn ges wala hadisa nas n ya vẽeneg pʋga na n tɩg n baase. Hadisa tog n na tõndo tɩ d bãng tɩ no-leer b sẽn maan nonglem, b sẽn maan nonglem n tɩg n yɩɩda yaa ad yaa Muharram kiuugã pʋgẽ, wa n tɩg n yɩɩd la wala Muharram kiuugã rasem piiga la maa zẽng sẽn pa wa a rasem piigã pʋgẽ. Woto la tõnd paamd sẽn yaa nafa buud toor-toore n yag ne hadith kãngã Wẽnnaam sõgra logr poore. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.